الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Báiyain, mustamiin kiram, boinain, muazzizat. Aijja óiye de ki 11 tarík Zulhojor, yaani awwal ayyamut tashriq bóle hoó. Gelde kailla yawmun nahar, ibá afdal ayyamud duniya, duniyar mazé afdal sobse boro din óiye de gelde kailla. 10 taríkka, ibár mazé beca beci ebadot ókkol zoma óiye, ílla honódin zoma ói no fare tálla. Ibár mazé tuwaf ó, Allar góror mazé sófai ó óiye, sófar mazé dóra ibá óiye, dola marai óiye, jamarotor mazé sul haçai óiye, lobbaik ó fora giyé, tokbir ó fora giyé, baade ibár mazé zobai ó gora giyé, kurbani ó gora, dom ó gora. Toi etálla bóli ibá afdal ayyamud duniya. Toi Nobi sallallahu alaihi wasallame hoiyé, hoódde hondilla, toi aijjar ibár, aijjar din zibá asé ibá, ibá yó afdal, kaillar ibá baade aijjar ibá. Keén hoiyé de Nobi sallallahu alaihi wasallame, Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, أعظم الأيام عند الله يوم النحر ثم يوم القر. رواه الإمام أحمد وصححه الألباني. Mani Allar hañsé sobse boro din óiye de ki yawmun nahar, kurbani goré de, zor goré de, e din ibá, yaani honna 10 taríkka, yaani Idor din, kurbani Idor din. 10 taríkka. Toi baade hoó de, yá baade afdal Allar hañsé din honnán, hoó de yawmul qar, yawmul qar hoó de 11 taríkka, ibá foila ayyamut tashriqor din ibá. Aijja ariya. Toi yawmul qar kiyólla hoó de? Yawmul qar hoó de háji ókkole Arfatottú aiyé, Arfatottú aiyé Muzdalifat za, Muzdalifattú Minar mazé aiyé, Minar mazé aiyé hójor ham ókkol, hoiyé de 10 taríkka bout dhoilla ham ókkol gorówa. Kintu bekkún goríyaré 11 taríkka Minar mazé tará esteqrar ói zagói. Ar loralori no, kiyá zan no goré. Yar mazé sabit táke, dui din, tin din tálla bóli. Yawmul qar ibá, ótoba Allar hañsé bicí boro din, yawmun nahar baade. Toi, e noóile, din ibár mazé gelde kailla yó, 10 tarík, aijja 11 tarík, baade kailla 12 tarík, baade 13 tarík. E aijja lóti, aijja kailla foór, iína, toccú tin din iín, ayyame tashriq bóle hoó. Iínor mazé dua goillé dua kobul ó firai diya no za. Ar iín óiye de ki Nobi sallallahu alaihi wasallame hoiyé fán, iín ayyamu aklin wa shurbin wa zikrin lillahi azza wa jal. Óde iín háibar ar endilla, yaani kurbani gusso wagera háibo, endilla fiibo, corbot wagera faní tani, endilla fúañti fúañti Allar zikir goríbo. Iín Allar zikir beci gorí din. Toi Nobi sallallahu alaihi wasallame zeén hoiyé Allaye eén hoór, ki hoiyé, "واذكروا الله في أيام معدودات." Tuáñra Allah azza wa jalla zikir ókkol goró, hoddin iína, ma'dudat, hoddin beci no. Dhángor fúra zaibo hoidde no farim. Te etolla beci gorí zikir gora fore, Nobi sallallahu alaihi wasallame zeén hoiyé, Kuran Córif mutabek tafsir ibá. Te etolla din iínor mazé ruza dóron mana. Kiyólla Allah azza wa jalla añáráre háibolla, loibolla din iín zeto gorí diyé, añára ruza dóri no fari. Illa 11, 12, 13 iínor mazé zetará niki, zetará niki dom forowa hójor mazé, ítara dom di, dom sól iín tin di no fare, ítara yottor mazé ruza dóriballa, endilla hodúnolla, endilla maincólla ariya, zodi ruza dóro de óile 10 din, ítaralla ejazot asé de. 3 din ére dóribo, ar 7 din baade, hójottu aái baade. Yar baade oinno maincólla honó ejazot nái ruza dóron de. Toi en óile dua beci gorí gorón din iínor mazé, hás gorí, "ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار." Dua beci beci gorí foille bála. Kiyólla Ikrima, zibá niki Ibn Abbasor cágirid, mufassir Kuran, tañí hoódde hondilla, hoódde dua ibá forannan din iínor mazé, ayyame tashriqor mazé hoódde mustahab, yaani bála. Yaani ítara dua ibá foitto diriya. Toi endilla dua ibár mazé duniyat ahérator bála bekkún zomaiya. "ربنا آتنا في الدنيا حسنة." Ya Allah, añára duniyar mazé bála do. Bála iín ki? Bála óiye de, yaani elóm adde ebadot, zeén niki Hasan Bosori hoiyé, endilla Sufyan Sauri hoiyé de, yáto Sufyan bin Uyayna, hoóde bála mani elóm adde rizik, bála rizik. Ahérator mazé jonnot de hoó no foribo, alhamdulillah. Toi din iínor mazé Allar zikir beci gorí gorónor mazé ki asé de? Tokbir dui dhilla. Uggúa asé tokbire mutlak, zeéñtte te Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd, Allahu Akbar kabira, alhamdulillah kathira, subhanallah bukratan wa asila, ente foriba, hár ottór mazé dhoóñr dhoóñr gorí abas diyaré, Umar bin Khattabe, Umar bin Khattabor fua Abdullah, tará diyé Mina ma thambottú nili dhoóñr dhoóñr gorí foitto. Endilla fañs ottó nomazor foros baade baade ódode tokbir ibá foron, ibá óilde tokbire mukayyad en hoó. Elen hotodin fán, 13 tarikor asóror nomaz fora fán, yani bel gólibar agottú tokbire mutlak foraibó, tokbire mukayyad nomaz asé ibá asóror nomaz forai baade fora zaibó. Toi onorá buijjó, din inor añára bekador haron nan, ebadotor mazé illa zikiror mazé mocgul no goron nan, dua durusor mazé, yián ekkán añára goflotor mazé tákan nan gom no. Allah Azza wa Jalla añárar guná maf gorouk, añárar hedayet douk. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.